И дин, ислам, им тек са арабрин дин туш. Абуру чаз куьмекзава, гьабуру куьмекзава. ЧӀехи гъуцари чаз куьмекзава. Цвар гузвай, цвар ягъазвай, мецин путав гвай къван. Лезгийри гьамиша хъванвайди я, къени хъвазвайди я. Лезгийриз а фикирдихъ галаз рази туш. بسم الله، والحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Къе чна ютубда авай Алам ТВ канал тухузвай Камран Аламвидин са бязи фикиррикай рахада. Сад лагьайди, заз Камран Аламвидин шахсиятдихъ галаз, личностдихъ галаз са проблемани авач. Заз авай проблема адан идеологиядихъ, адан фикирарихъ ва ада даватзавай шейэрихъ галаз я. Ва зун са мусурман хьтиз ва гьакӀадни са лезги хьтиз а фикиррихъ галаз рази туш. Вучиз лагьайтӀа Камран халудин фикирар гьахъдилай, истинадилай яргъал я. Ва гьакӀадни Камран халуди са фикирдикай рахадамаз, чна, лезгийри, чун лезгияр, чи халкьди лугьуз вири лезгийрин тӀварцӀелай рахазва. Чна лагьайтӀа хьи, и фикирар са бязи лезгийрин, гьикӀ са группадин, са тайфадин ва я зужман фикирар я лагьайтӀа, са проблемани жедачир. Анжах чна лугьудамаз хьи, лезгийрин чӀехибур гъуцар я, лезгийри гьамиша хъванвайди я, лезгийрин итимар, дишегьлияр гьамиша са межлисда санал ацукьнавайди я, чарадихъ галаз ацукьнавайди туш. Ва чна лагьай мецин са бязи фикирар, а гафарихъ галаз чун рази туш. О, лезгийрин гьи ятӀани са группади ийин мумкин я и кӀвалахар, но вири лезгийри ваъ. Сад лагьайди, кьил кутан чна гъуцарин месэладик. Видеоинтервьюда ана авай гадади чаз суал гузва: чаз авайди гъуцар яни, тахьайтӀа са гъуц яни авайди? И суал има вероубеждениедин, имандин, идеологиядин суал я. Анжах чна и суалдиз жаваб гудай чкадал гададиз махар ахъайзава. Уьлквейрикай, халкьарикай, тамарикай, кимарикай, форма правлениярикай. И килигна хьуй суал ачух, ясный суал тир кьван, чаз гъуцар авани, тахьайтӀа са гъуц яни авайди? Яни чун мушрикар, многобожникар яни, тахьайтӀа единобожникар яни? Ахпа гадади гьа суалдиз вичи изагь галайди хьи, яни Аллагь има са божество лагьай чӀал я ва има субъективное мнение туш, ва гьа божество гьадаз гъуцар лагьайтӀани жеда лагьана изагь галайди, имани чна гьадаз гайи жаваб. Жеда. Са гафни авач, чна гьадаз, чи халкьди гьадаз гъуцар лагьана ма. ЧӀехи гъуцар. Гила гьам сабур лугьузва хьи, ам са кас я, шибур лугьузва хьи, ам са кас туш. А са касдивай икьван кӀвалахар вири агакьар жедач. Абур са 10 кас я, гьана алазва, абуру меслятарна, гьабуру чун идара ийизва, абуру чаз куьмекзава. Гьабуру куьмекзава. ЧӀехи гъуцари чаз куьмекзава. Яни гьам сад я лугьузва абуру чпин мышление авазва, гьам пара я лугьузва абуру чпин мышление авазва. Яни чун парламент халкь я. ГьакӀ. И видеода, Камран халу, чна лагьай а гафар сад садаз акси ва зид гафар я. Вучиз лагьайтӀа авайди тек са гъуц я, гьадан тӀварни Аллагь я. Иншаллагь, чна къведай видеора и месэладиз аид чарадиказ делилар галаз са дерс чӀугвада. Аллагьдилай гъейри маса са гъуцни авач. Амай а чна лагьай шейэр гъуцар са 10 кас я, гьабуру меслятзава, са къарардиз къвезва, идара ийизва, ибур вири махар я. Чна жува лагьайвал мифология я, теология рациональный фикирни туш. Ва мифологияни им вич са мах я, асул делил авачир. Ва шукур хьурай Аллагьдиз, чаз пайгъамбарар ракъана, вичикай ва вичин диндикай чирвилер гай. Аллагьди Къуръанда лугьузва хьи: قل إنما هو إله واحد وإنني بريء مما تشركون. Лагь, гьакъикъатдани ам тек сад тир гъуц я, тек сад тир илагь я. Ва гьакъикъатдани зун чуьне гьадаз шерик гузвайбурукай яргъал я, михьи я. И дин, ислам, им тек са арабрин дин туш. Арабар чеб Мугьаммад пайгъамбардиз, صلى الله عليه وسلمдиз, Аллагьди пайгъамбарвал ракъурдалай вилик мушрикар тир, многобожникар тир. Араб акъатзавай тир чуьлдиз, кьве къван жез тир, абурукай са къван жез цвар гузвай, цвар ягъазвай, мецин путав гвай къван кӀвализ хтана, гьадакай вичиз гъуц авуна гьадаз капӀзавай тир. Им тир арабрин дин, многобожие, ширк. Там Аллагьди Мугьаммад пайгъамбар ракъурдалди, صلى الله عليه وسلم. Ва шукур хьурай Аллагьдиз, лезгийрикни и дин агакьна. Жи бубайри и дин кьабулна ва Меци Къавкъаз халкьарикни агакьарна. Чна тарихдиз килигайла, чаз аквазва хьи, лезгияр муслиманар тирди. Гьуьсейнан хва Юсуф аллакӀзи, Мусадин хва Мугьаммад ад-Дербенди, Гьажи Давуд Муьшкуьрви, Мугьаммад Ярагъви, Ярали Гьиливи, Гьасан аль-Къадарви, Етим Эмин, Шейх Штульский ва гьакӀадни масабур муслиманар тир, тек са Аллагьдиз ибадатзавайбур тир. Куь мици гафарни, Камран халу, лезгийрин кьегьалрикай гаф тамаз куьне и видеода авай. Сад лагьайди, за акъажда Гьажи Давудар. Вучиз лагьайтӀа и касди жи халкьдин тарихда къугъванвай роль за виридалай чӀехида гьисабзава. Вучиз лагьайтӀа ада мусурман диндин суьгьуьр рекьикай менфят къачуна, жи халкь фарсарин империядин пацукай хкудин патахъай жи халкь санал кӀватӀна, еке кӀвалах авуна. Кьвед лагьай чкадал, завай эциг жеда къенин юкъуз зун кьатӀунрай, веревирдер авуна Ярагъ Мегьамед. Вучиз Ярагъ Мегьамед? Вучиз лагьайтӀа Ярагъ Мегьамедни жи къенин къан ислам диндикай менфят къачуна, вичин халкьдин руьгь хкажун патал. Гьада уьмуьр авай девир чаз арабрин диндинни таъсирзавай девир тир. И вири империяри жи таъсирзавай девирда гьадавай вичин лезгийриз кьетӀен рехъ жагъуриз хьана ва лезгийриз вичин алай девирдин мусурман диндикай менфят къачуна, халкьдин азадвал мусурманвиликай кӀурна, мусурманвилин азадвал авачтӀани, гьа Мегьамед Ярагъвидивай мусурмандик азадвал кутаз гана, халкьдиз къуллугъ ийиз кӀан. Гьа гьада жи халкьдиз къуллугъ ийиз кӀан. И гафар, им дуьз малумат туш. Им ктаб я килигназ хьуй. Вучиз лагьайтӀа там аксина, Гьажи Давуд Муьшкуьрви, Мугьаммад Ярагъви чилерал дин хуьн паталди лезгийрикай ва маса Кавказ халкьарикай менфят къачуна, душманрихъ галаз дяве тухванай касар я. Ун, абур лезгийрин кьегьалар я, ва гьакӀадни абур Кавказ халкьарин кьегьалар я, ва гьабурулай кӀвенкӀвени абур ислам диндин кьегьалар я. Шейх Мугьаммад аль-Ярагъи Кавказдал жигьад илан авунай касарикай сад я. Кафир урусрихъ галаз дяве тухванайбур гьадан телебеяр я. Урусриз чпин чӀуру дин мусурманрин чилерал агъин тайидайвал, жи итимар гьабурун идеологиярин къулар, гьабурун бендеяр тежедайвал, жи дишегьлийрин намус, михьивал хуьн паталди дяве тухванай касар я. Куь и гафарив, Камран халу, и итимри диндикай менфят къачуна лагьана, халкьдиз къуллугъ ийин паталди, абурун гьахъариз гьахьзава. Вучиз лагьайтӀа и итимар Аллагьдин рекьел яшамишнай итимар я. Аллагьдин рекьел илим къачунай итимар я. Чпин гьаят Аллагьдин рекьел сарфнай, гьадан, Аллагьдин рекьел дяве тухванай итимар я. ГьикӀ жен мумкин я хьи, тек сад тир Аллагьдиз ибадатзавай са итимди, гьадан дин вичин чандилайни пара кӀанзавай са итимди, гьадан дин инсанриз чирзавай са итимди, вичин миллет гьа диндилай вине кьун, вичин гьа диндикай истифаде авуна халкьдиз къуллугъ ийин. И гафарив акӀ акъатзава хьи, Камран халу, ци, абур мунафикьар тир, абур лицемерар тир и кьве чин галай. Чнани я цвев, яни са масдав жи имамриз, жи алимриз ахьтин гафар лугьуз тадач. Лагьиз хьи, Гьажи Давуда, Мугьаммад Ярагъвиди динни хвена, ватанни хвена, халкьни хвена. Анжах диндикай истифаде авуна, диндикай менфят къачуна, халкьдиз къуллугъ ийин паталди, и гафар гьич гьакьвалди кьатӀидай гафар туш. Фин чун ци мици гафарал. Лезгийри гьамиша хъванвайди я, къени хъвазвайди я, бузаяр хъванвайди я, чахурар хъванвайди я, ахпа цугъан рекьер хъван, гьамиша хъванвайди я ва хъванвайди я. КапӀзавай бердани, дин атай бердани, дин авачир бердани, куьгьне дин авай бердани гьамиша хъванвайди я лезгийри. Уьзуьм хьана чаз, бузайриз хъванвайди я. Акила. Мадни куьне вири лезгийрин тӀварцӀелай рахазва. Лезгийри гьамиша хъванвайди я, капӀзавай бердани хъванвайди я, дин атай бердани хъванвайди я. Вужар я абур хъванвайди? Гьи итимар я абур дишегьлияр чпин итимрин межлисда ацукьарнайди? Гьажи Давуд яни, Мугьаммад Ярагъви яни, Гьасан аль-Къадарви яни? Гьи ятӀани лезгийри айин мумкин я, гьи ятӀани лезгийри хъван мумкин я. Анжах лезгийри гьамиша хъванвайди я. Ва хъван лезгийри хиве кутун, им гьич дуьз гаф туш. Гьи хъван чна лугьузвай, гьим вич лезгийрин юкь хьанай са шей я. Хъван гьич дамахдай шейэрикай туш. Халкьдин азадвал мусурманвиликай кӀурна, мусурманвилин азадвал авачтӀани, гьа Мегьамед Ярагъвидивай мусурмандик азадвал кутаз гана. Сад лагьайди, вири чкайриз вичин къайда-къанунар авайди. Уьлквейриз килигайтӀа, гьар са уьлкведиз вичин къайда-къанун ава. Хизанриз килигайтӀа, гьар са хизандиз вичин къайда-къанун ава. Са чкадиз кӀвалахиз фейитӀа, гьар са ширкетдиз вичин къайда-къанун ава. И шейэриз гьикӀ къайда-къанунар аватӀа, гьакӀадни и диндизни вичин къайда-къанунар ава. Вун махлукьат я, вун халкь авур Халикьдизни вичин къайда-къанунар ава. Вун гьакӀ ахъайнач хьи икӀа, гьайван хьтиз акатай кӀвалах ая лагьана. ГьакӀ хьайила вун и дуьньяда азад туш. ГьикӀ авуртӀани, вун са къайда-къанундиз табий хьана кӀанзава. Я Аллагьдин къайда-къанунриз табий хьана кӀанзава, яни инсанри чпелай туькӀуьрнай къайда-къанунриз табий хьана кӀанзава. ТахьайтӀа инсанди вичин нефсиниз, вичин страстдиз, вичин гьавадиз, гьабурун цуьгъвена фин, им азадвал жезвани? Им я азадвал? ТахьайтӀа вуч я азадвал? Неше ягъун я азадвал? ТахьайтӀа вуч я азадвал? Эрекь хъван я? ТахьайтӀа вуч я азадвал? КьецӀил хьана куьчейрай экъвен я азадвал? Чна фикир гила. Фикир, садан гада къачукай хквезва кӀвализ, са маса гададин гъил кьуна. Ва лугьузва хьи, диде-буба, им заз кӀанзавай гада я. Ва я лугьузва хьи, им зи кас я, за идаз галаз мехъерарна. Им азадвал жезвани и кӀвалахди? Гьа вуч я азадвал? Им азадвал туш. Им нефсини, страстни гьавадин цуьгъвена фин я. Им азадвал туш. Исламдин вучиз са дестекрикай сад гьа кӀела тахьурай? КӀела, чира. И диндин шартӀарин арада кӀела, чира жен лазим я, тахьайтӀа ваъ? Вучиз кӀела, чира тахьурай лагьана суал гудайла кӀвенкӀве, са килигиз, Камран халу, ислам диндин литературадиз. Килигиз, ва гьа суал гуниз гьич герек амукьдач. Ва эхирдайни лугьуз кӀанзавай гаф ам я хьи, чун лезгияр я. Чун лезгивилин душманар туш. Чун нацизмдин душманар я. Ва и халкь хвенайбур чеб мусурманар тир. Чна жувани гьам тестикьарна, Гьажи Давудан, Мугьаммад Ярагъвидин тӀварар кьуна. Анжах лезгийрин тӀварцӀелай луькӀуьдамаз, вири лезгийрин тӀварцӀелай рахамириз. Вучиз лагьайтӀа цвехъ галаз рази туширбур пара ава.